E buonasera signore, mi passano 'e provvisioni lu tempo che ci stanno vincendo per davare 'a minchia, non si sta capendo cchiù niente, non è che uno vuole essere sconnessa per queste bobbie, volete provare 'o tempo proprio a sballo, non si sta capendo cchiù niente, questa perturbazione che chiamano sopra, che scendono a ghire sotto, veramente un capo, che ci vanno a rompere i coglioni proprio a ghire sotto, ma io guarda madre non si sta capendo cchiù niente. Dopo 35 anni che sono colonnello nell'aviazione pure io ho sballato, boh, minchia, ma 'o tempo, ma vero dice, signore miei. E le temperature sballano pure come sballamo moglie, c'è una pressione di 50, 60, 70, la chiamano pausa, non lo so signore miei, boh, non so più che pensare. Ma, vabbè, se tu volendo parlare sempre di tempo, che devo posso consegnare? Ti va a cattare i paracchi, perché non si sta capendo più niente, siamo all'olio, a che chiova, a che freddo mi sta rompendo il culo, boh, io... Ma da madre non sta capendo più niente, un consiglio posso dare, che vedete, temperatura preoccupata, 6 per 5 30, 3 per 5 15, è tutta la matematica la temperatura, però io ancora non ho capito niente, ma parlano con voi. La parola è mare, perché perché nasciamo cappottello e i cose la di casa maglia dentro, da un capo ne sto subbassando, che sotto la strada cominciò, boh, io parlando con voi, 4 novembre, ma eccola te, ancora a cane, ho vantaggio che scendono l'avanti, che mottaro ponente, i mare, i sapete i mare come sono, in catura, cavallone da cacchiano lo maestrale, tutto un buon minchia, signore mio, buonasera.